Lithi lakutshona ilanga kuqale ukonyuka koloyiko kwabo bahlala kwezilali. Kuqhuqiswa imizi yonke imigewu neentswelaboya. Ukusetyenziswa kweziyobisi kunobangela walo mkhwa. Abahlali balunxwabevu ngomsindo bafuna amapolisa asuse bonke abantu abashishina ngeziyobisi nemigewu kulo mandla. Eyona ngxaki esihlangabezana nayo kakhulu kulethu wadi endingathi ingunobangela wayo yonke lento ngabantu abadayisa iziyobisi, abathengisela abantwana bethu iziyobisi, abagqiba ikamva labantwana bethu kule ward engu-Ward 23, because xa ungajonga yonke izinto zenzekayo unozala wazo ziziyobisi. Apha kunabantwana ababulawayo abasuka kwesisikolo saseMarina, kunento yama-grade 12 aye afunde ngexesha la late. Kwelo xesha la late xa bephuma abantwana ngo-9 kuya ko-10 bayaxhwilwa endleleni, babulawe abangabafana, abangamantombazane baduke. Ekudukeni kwabo uba ufumanekile uyofumaneka ebhubhile. Abantwana besikolo eMarina High baxhwilwa mihla le. Usobo khangabuye, but khangabuye usobo. Kodwa instead njengoba bethunywe ngo-R5 uyothenga icuba phaa kwamzi ngale kwamzi usobo uthunywe isinephu. Amapolisa athi awakhele umkhanyo lo mkhwa. Sicela uluntu lwaseSeaview ukuba luthobe umoya lungangeni kumgibe wokuthathela umthetho ezandleni zawo, kuba umrhabelo wasimbambile futhi sele evelile nakwinkundla kamantyi apho ebejongene nezityholo zokubulala. Siyabalumkisa abo bathe gqolo behlukumeza abahlali baseSeaview ukuba bayiyeke le mikhuba, kungenjalo bajongane nengalo yomthetho. Abahlali baseSeaview, eBenezer nasezikhuba bathi ithemba labo likumphathiswa wamapolisa uBhekicele. Kwiindaba ze-SABC, ndingusicelo Dlanula eMbizana.